Дар мен ақсақ итті қарашы, маша құлақтарын нетіп қойды, чипер етіп қойды. Не деген екен ол? Иттерді қорқам жалпы, бірақ бұндан да әдетім жоқ еді, фобия. Кит, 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 кит. Құлақтарыңызды қараңыздар. Чипер етіп қойды. Не жеген екен? Құлақтарын чипер етіп қойыпты. Неден екен? Неге екен? Ей, жоғын мен қау олама деп қорқам болсын. Бақ деп. Сен ауырып жүрді ме? Күте! Не болды сен құлағыңа? Давай! Кел! Аяғыңа не болды, айналайын? Құлағыңа салып қойып, аяғың емдемеген ба? Құйы! Құлды болды, мен жүрегім болса алып көтер едім сені. Кешіріп қойшы.